Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidzatunnal kurama. Nakhussu bi dzikrihim ajunan sè molja ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Ayatullah Mubarak beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Pondok Pesantren Darussalam sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Taifur Rahman, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Wahid Damanhuri, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Agus Salim Hasan. Ajunan sè molja Kiai Haji Bahauddin. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Muhyiddin. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinè seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon, dan juga aliansi Banser dan juga Ansor yang hadir pada kesempatan malam hari ini, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, è kasempatan malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè marghâ kateppa'an, tapè kalabân takdir bân kasokanna Allah bisa alèngghi è majlis sè sanget barokah. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. È acara sè sanget molja, èngghi ka'dinto adu'aaghi para saseppo, para masyayikh bân sadhâjâ almarhumin almarhumat sè ampon adhingènè kaulâ ajunan. Samoghâ'â parpangghiyân bân along-polongnga kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolonga bân para kèyaè, para masyayikh, para ulama, para bhuju' sè mangkèn èholè sampè' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân è malem samangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon alaksana'aghi ibâdâ pasa, ampon kèngèng 10 arè. Manabi sè NU kèngèng 11 arè, manabi sè Muhammadiyah. Pasèra sè bhendher? Padâ bhendher kabbhi. Sè 10 arè bhendher, sè nganam Satto teppa', sè nganam arè Minggu teppa', sè ta' teppa' sè lo' apasa sakalè, ro. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' dâ' ka akhèr Ramadan. Wa ja'alanallahu minal aidina wal faizin. Sehingga ketika ampon lastarè apasa kaulâ bân ajunan lèbât è Ramadan, dan kaulâ bân ajunan termasuk dâri orèng-orèng sè lèbât dâri madrasah sè è dhâlem Ramadan ka'dinto kaulâ bân ajunan èdidik èpadhâddhi orèng sè saè, sehingga bisa èangghuy salama 11 bulân salastarèna Ramadan. Bân samoghâ'â dâpa' ka Ramadan taon dâteng polè. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè mandhâr bisa ali-bâli apangghi kalabân Ramadan. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka terang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn tamaso' dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, è malem mangkèn ka'dinto dalam rangka Haul Masyayikh Bhuju' Kyai Abu Dzarrin. Èngghi ka'dinto ngakholè orèng sè paraddhu dâ' ka Allah, ngakholè orèng sè semma' dâ' ka Allah. Para masyayikh, para bhuju'. Mangkèn bhuju' nèka tadâ'. Mon lambâ', bânnya' wali-walina Allah, bâdâ sè mastur, bâdâ sè atotop, bâdâ sè èpapaddhâng bi' Allah. Mangkèn malarat, orèng wali nèka malarat, bâdâ kèng malarat. Mangkana, mangkèn nèka untuk dhâddhi wali nèka ca'èpon ulama sè palèng ghâmpang along-polong kadhi malem mangkèn. Karna bâdâ dhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ommat Nabi Muhammad ka'dinto ketika apolong pas dâpa' ka bitongan 40, maka dâri 40 ka'dinto salama ghi' ta' apèsa, bâdâ sè èangka' dhâddhi walina Allah sèttong salama parkompolan ka'dinto berlangsung. Mon 80, duwâ' sè èangka' wali sementara. Manabi 120, tello', kadhi mangkèn nèka insyaallah bânnya' sè èangka' wali. Pasèra sè èangka' wali? Ta' onèng, mon pojhur ghulâ. È sampèyan polè, sè kaduwâ jhâ' sa'-kassa'. Dhâddhi, dâri sè èangka' wali ka'dinto, insyaallah dâri du'a ka'dinto ètarèma. Amin. Mon lambâ', ta' osa along-polong. Jhâ' lambâ' nèka ma'siyat polana tadâ' ka'èngghi. Lambâ' nèka ma'siyat ta' osom padâ bân mangkèn. Jhâ' kodhu kèng pas ahli adzikir mon lambâ'. Jhâ' kodhu kèng pas ahli ngajhi mon lambâ'. Kèng andi' binè, pas binèna calèpèr, wali sè lakè'. Ongghuwân nèka Imam Ghazali sè adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr dâ' ka lèsanna orèng binè' nèka bânnya' ujinna para wali-walina Allah. Lambâ' è zamanna Imam Ghazali, bânnya' orèng wali bânnè kèng atarakat, bânnè kèng jâgâ malem, bânnè ahli maca Qur'an, kèng andi' binè calèpèr, sè lakè' sabbhâr, wali sè lakè'. Mangkana mon sampèyan andi' binè bâk calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ, èngghi. Yâ, pola èrot-torot bit-abit, insyaallah dhâddhi wali morid, lho, èngghi. Pola ollèna Pa' Lèncak ta' dhâddhi wali morid dâ' emma, èngghi. Cuman, meskipun mangkèn wali ka'dinto sakonè', meskipun wali mangkèn ka'dinto jhârâng ta' padâ bân lambâ', tapè ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto masemma' dâ' ka orèng sè wali, masemma' dâ' ka orèng sè paraddhu ka Allah, akadhi bhuju', akadhi masyayikh, insyaallah kaulâ bân ajunan padâ kaparèngan tampessa, padâ dhâddhi orèng sè padâ semma' dâ' ka Allah jhughân, paraddhu ka Allah jhughân. Amin, Allahumma. Mangkana orèng bânnya' sala sangka, ngaholè bhuju', nyalamettè bhuju', nèka nyangghu nyembhâ dâ' ka bhuju'. Mangkana è Bhângkalan, ngaholè bhuju' nèka kapèr. Ontongnga kanto Sampang. Ongghu Bhângkalan nèka, boh, kapèr èngghi. Atahlil bid'ah. Mon sampè' ka kobhurân, kapèr. Dhâddhi orèng entar ka kobhurân ngaholè bhuju', ngara nyangghu mènta ka bhuju' nèka. Mon mènta ka bhuju' nèka ta' osa orèng Bhângkalan, makè orèng bhunten bârâ' èngghi. Nèka padâ ngoca' kapèr èngghi napa èngghi? La ghulâ bân sampèyan ngaholè bhuju', adu'aaghi para masyayikh, nèka bânnè mènta ka bhuju', bhunten. Sè partama, ponapa niyatta kaulâ bân ajunan ngaholè bhuju'? Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè partama kaulâ bân sampèyan aghâbây wasilah. Napa wasilah nèka? Jhâlân parantara ma'lè kaulâ bân ajunan lekkas dâpa' dâ' Ghustè. La aghâbây wasilah nèka èpakon sareng Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Ya ayyuhalladzina amanu, he orèng-orèng sè iman dâ' Ghustè. Ittaqullah, tako'a sampèyan kabbhi dâ' ajunan Ghustè. Wabtaghu ilaihil wasilah. Bân aghâbâyâ parantara sampèyan kabbhi. La aghâbâyâ wasilah inda ahli sunnah wal jamaah, ka'dinto ollè kalabân orèng sè ghi' odi', ollè kalabân orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Napa aghâbâyâ wasilah nèka? Aghâbâyâ parantara. Mangkana dhâbuwâghi, "Kun ma'allah," rèng bhunten bârâ', sampèyan mon bisa, entar dhibi' ka Allah. Tapè, "Fa in lam takun ma'allah," mon sampèyan abhâreng bân Allah ta' bisa, entar langsung ka Allah ta' bisa, "fakun ma'a man kana ma'allah," abhârengnga sampèyan bân orèng sè orèng nèka abhâreng kalabân Allah. "Fa innahu yusiluka ilallah." Maka orèng sè abhâreng Allah nèka bhâkal ngater sampèyan dâpa' dâ' ka Allah. Ta' osa ka Pangèran, Ka'. Entar ka bupati Sampang bhâi sampèyan mon mangkat dhibi' dâpa', kèng sè posang 5 jam. Sampèyan entar ka Pa' Junaidi, mangkat dâri kantor, dâpa' ka Sampang sampèyan bingung. Jhâ' dhâ' ka'dinto sabângonan tèngghi kabbhi sè kemma kantorra. Tapangghi bân kantor bupati, sampèyan ta' èbâghi maso' bi' ajudan. Èbâghi maso' bi' ajudan, bân bupati ta' atemmo, bupatina kunjungan. Kèng mon sampèyan lèbât wasilah ngangghuy parantara, acabis ka Kè Ayatullah Mubarak, "Kèyaè, dân kaulâ terro entar ka kantor bupati." Ètelpon bi' Kè Ayatullah. "Bâdâ è bengkona, Ti?" "Yâ kan bupati." Jhâ' ngoca' dâ' remma dâ' iyâ. Jhâ' sakèng entar ka Pemprov, bâdâ dimma ka Kenor, gubernur. Kalau Sampang, bâdâ kantor, Ti. Èngghi, Kè Ayat. Jhâ' ajhâlânan ghi, ghulâ ngaterra orèng bhunten bârâ'. Oh, èngghi. Anu, Ti, ka Sanga. Arame' ghubâlâ, ajâm lè èbelli. Mangkat dhi ka'anto, èater sareng Kè Ayatullah Mubarak. Sè partama, sampèyan ta' kèra posang. Sè nomer duwâ', bi' ajudan èbâghi maso'. Kenapa? Sudah mengadakan perjanjian. Saamponna maso', pastè tapangghi. Arapa? Marè nelpon ghellâ'. Sella tapangghi ghi' èberri' dhâ'ârân. Sè palèng poko' sè nomer lèma', apa? Gratis, ta' lowang ongkos sampèyan. Arapa? Ngampong mobilla kèyaè. Nèka hebat ta' aghâbây wasilah. Dhâddhi bânnè ta' ollè sampèyan langsung ka Allah, ta' osa parantara lèbât bhuju'. Sèra sè ta' maghi atorè, tapè fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Mon ta' bisa entar dhibi' ka Allah sampèyan, lèbât orèng sè orèng nèka semma' bân abhâreng Allah, maka orèng nèka bhâkal ngater ghulâ bân sampèyan dâpa' ka Allah. Sampèyan adu'a dhibi' ka Allah, "Ya Allah, dân ghulâ nyo'on salamet." Ya, torè. Kèng coma sè ètarèma'a malarat, malaèkat ta' kennal ka ghulâ bân sampèyan. Kèng mon, "Ya Allah, dibarokati Kyai Haji Abu Dzarrin," ngghi. "Dân ghulâ nyo'on bân kalowarga," malaèkat jâgâ kabbhi, "Abu ana', jâgâ, jâgâ, jâgâ. Arè bâdâ na' potona Abu Dzarrin." Mè' jâgâ malaèkat nyangghu tèdung bi' sampèyan. Artèna, malaèkat nèka langsung onèng ka orèng nèka sè orèng nèka ngangghuy parantara nyebbhut asma sè asma ka'dinto ampon ma'rufun fis sama, meskipun majhulun fil ard, umpama. Para malaèkat onèng kabbhi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto adu'a ka Allah ngangghuy orèng sè ampon semma' ka Allah. Ka'dinto lebbi ghâmpang èpadâpa' sareng malaèkat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Karna orèng sè èghibâ bi' kaulâ ajunan ka'dinto orèng sè ampon èkennal sareng para malaèkat, sehingga lebbi ghâmpang untuk ètèngalèn, lebbi ghâmpang untuk èijabah sareng ajunan Allah Subhanahu. Jelas, èngghi? Nèka nyamana wasilah. Dhâddhi kèng ngangghuy parantara, bânnè nyembhâ bhuju' kaulâ bân sampèyan. Mangkèn è Bhângkalan ka'dinto pecca dhâddhi duwâ' ka'èngghi. Padâ Islam è Bhângkalan nèka èngghi. Sèttongnga atarawi bâllu', sèttongnga atarawi 20. Bid'ah sè 20, nga' kaulâ bân sampèyan nèka. Ca'èpon sè bâdâ hadissa Siti Aisyah ka'dinto bâllu'. Lha sè 20 nyangghu adâ' hadissa Sayyidina Umar. Ketika kaulâ bân ajunan NU ka'dinto noro' Sayyidina Umar, ètanya'aghi bi' sè noro' NU, "Sampèyan nèka noro' Kanjeng Nabi napa noro' Sayyidina Umar?" Rèpot kaulâ bân sampèyan sè nyambidhâ, ngoca' noro' Kanjeng Nabi, hadissa sè bâdâ dâ' bâllu' Kanjeng Nabi, èkoca' noro' Sayyidina Umar, seakan-akan ta' noro' Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè èaddu Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar, seakan-akan Sayyidina Umar bân Kanjeng Nabi samosowan. Kan sanèka mangkèn cara pemahamannya. Sè èaddu. Sampèyan nèka noro' Kanjeng Nabi napa noro' Sayyidina Umar? Mon bi' ghulâ èjâwâb, ghulâ nèka noro' Sayyidina Umar. Berarti ta' noro' Kanjeng Nabi. Ghulâ noro' Sayyidina Umar kèng polana marghâ noro' Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ashabi kan nujum." bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Tang sahabat jiyâ padâ bân bintang sè kemma'a bhâi ètoro' bi' kakè, maka kakè bhâkal ollè petunjuk. Noro' Sayyidina Umar kèng marghâ atoro' dhâbuna Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi sè makon kaulâ bân ajunan untuk ta' lepas dâri sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, jhâ' addu nèka. Kan sanèka mangkèn nèka. Seakan-akan pan ro' Sayyidina Umar nyèmpang dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar nèka sahabat sè palèng tè-ngatè. Sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi, ketika Sayyidina Umar ka'dinto atrawi 20, maka nèka pastè Kanjeng Nabi nèka atrawi 20. Apa-napa? Karna Sayyidina Umar ka'dinto sampè' adhâbu è dhâlem sèttong dhâbuna, "Ya Hajar Aswad, laula ra'aitu Muhammadan qabbalaka ma qabbaltuka." He Hajar Aswad, jhâ' sakènga engko' ta' ngatèla' Kanjeng Nabi nyèyom kakè, haram engko' ta' kèra nyèyom ka kakè. Artèna, ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, Sayyidina Umar nèka ta' kèra ngalako sèttong parkara sè mon kalakowan ka'dinto ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo, hadis Kanjeng Nabi sè atrawi bâllu' kadhi napa? Kassa bânnè tarawih, tapè witir. Karna hadis ka'dinto ta' nambâi Kanjeng Nabi è Ramadan, wa fi ghairi, bân è laènna Ramadan. Mon laènna Ramadan bânnè tarawih, tadâ' rèng atrawi è bulân Molod. Coba sampèyan perhatikan. Mangkana sampèyan ketika bi' orèng, bhâsa nèka, ketika la ta' osa atokar, padâ Islamma. Ta' ènggi, Ka'? Ya, mangkèn nèka sè atokar Islam, padâ Islamma. Ènggi napa ènggi? Can sèttonga, "Allahu Akbar," saèpon lao, "Allahu Akbar." Malaèkat taposang, "Sami Allahu liman hamidah," èko. Bâkal ènggi. Moso ghulâ bân sampèyan nèka pateppa' ghâllu. Mon Allahu Akbar, jhâ' addu bân Allahu Akbar. Nèka bânnè samosowan, nèka satarètanan. Mas'ala kèng ta' padâ. Wah, lambâ' sè ta' padâ nèka. Islam ta' padâ nèka bânnè karo mangkèn. Ta' osa Islam. Al-Qur'an ka'dinto unzila ala sab'ati ahrufin. Qur'an nèka èpatoron pèttong hurup. Ca'èpon ulama, sab'atu ahrufin nèka bâdâ sè adhâbu pèttong bâcaan. Mangkana ulama qurra nèka pètto' sè mu'tabar, bâcaanna èn-laèn. Kaulâ bân sampèyan, Imam Asim, Imam Hafs, kadhi sè biyasa èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Ini bacaan Imam Asim, Imam Hafs. Mon sampèyan entar ka Imam Nafi' riwayat Waros, bânnè sanèka bacaanna. Ènggi napa ènggi? Indonesia yang mengikuti madhab Imam Nafi' riwayat Waros nèka salah satunya Muammar. Mangkana jhâ' heran, Muammar nèka mon aqira'at, "Wa aqimus shalah." Bânnè Jhâbâ Tengnga rèka. Ko' as-shalah, madhab qiraahnya berbeda. Makanya as-shalah itu tidak pakai alif. As-shalah mè' ngangghuy waw litamkin, untuk memungkinkan untuk orang yang bermadhab kepada Nafi' riwayat Waros. Seperti kalimat, "Al-qari'atu mal-qari'ah, wa ma adraka." Adra, alif, dal, ra, marè ra bâdâ bâddhâna iyâ kèng adâ' titi'ing. Seharusnya adra itu bukan iyâ, tapè alif, mè' ngangghuy bâddhâna iyâ tanpa titik, litamkin. Ma'lè Imam Nafi' riwayat Waros padâ bisa kèya. Karena Imam Nafi' riwayat Waros tidak membaca adra, "Al-qari'atu mal-qari'ah, wa ma adraka mal-qari'ah." Oke. Maliki, kalau Quran yang kudus, Maliki yaumiddin. Marè mim pakai alif. Tapi untuk yang Quran Utsmani, nèka tanpa alif, langsung mim, lam, kaf. Untuk litamkin, Imam Nafi' riwayat Waros yang membaca Maliki yaumiddin. Mon èbèrri' alif ta' bisa nèka dhâggi'. Ènggi paham? Ènggi ta' paham la ongghu lèkas marè ka ènggi. Nèka mon ghi' jelas ènggi, Pak. Nèka mon paghi' paruwet dhâggi'. Imalah kalau kita Imam Asim, Imam Hafs, cuma satu imalah kubra. Bismillahi majreha wa mursaha. Imam Nafi' riwayat Waros, setiap isim yang berakhiran alif lazimah boleh dibaca imalah, namanya imalah sughra. Mangkana sampèyan ta' osa nyala'aghi mon è masjid bâdâ tarawih pas maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wa lasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Oh, nèka Imam Nafi' riwayat Waros. Ollè napa bhunten? Ollè. Kèng makè ollè jhâ' oddhiyaghi ghu' malem. Tako' èpèndhong bân pacca' dhi-budhi. Artinya menjadi Islam, jangan mempunyai pemikiran sempit ketika tidak sama itu musuh. Bhunten, ta' padâ nèka untuk melengkapi. Padâ bân sè è adâ' nèka lho. È adâ' kan laèn nèka. Bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè'. Jhâ' jhâlèng ka engko', kèng conto, mon papèyar sakalè topa' kerrèng apa dinna' ngoca' kènè' pas ka engko' kabbhi sajhâlèng. Nèka kèng conto, sè rajâ jhâ' co-kocowan sè kènè', mon tadâ' sè kènè' ta' kèra rajâ. Èngghi napa èngghi? Sapora sè è budi bâdâ sè rajâ. Nèka polana rajâ polana èyèddi'è ghulâ. Mon sè rajâ nèka apolong bân sè rajâ'ân kènè' sè rajâ nèka. Èngghi napa èngghi? Sè potè jhâ' co-kocowan sè celleng. Arapa? Mon tadâ' sè celleng, ta' kèra potè. Mon sè potè nèka akanca bân sè potèyan polè, celleng sè potè rèya. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, rèng binè' mon tello raddhinna ta' osa dâ'-beddhâ'. La nyarè kanca sè jhubâ'ân marè. Bâ sampèyan makè raddhin, Bu', mon kancana jhung raddhinan polè, èlang. Èngghi napa èngghi? Bal-balan, è Indonesia. Alabân kalato Indonesia. Jhâ' co-koco Indonesia nèka makè la kala ri'-bâri'. Bân sè napa? Waduh, ka Spanyol. Indonesia sè kala ri'-bâri' bân napa? Thailand ta' ollè co-ngoco ka Indonesia sè kala. Arapa? Indonesia mon ta' kala, billahi Thailand ta' kèra mennang. Bâ' ta' èngghi mennang ka sapa mon ta' kala Indonesia? Maka kodhu Thailand ngoca' sakalangkong Indonesia sampèyan kala ghi. Arapa kè gara-gara sampèyan kala ghulâ mennang? Sanèka, dhâddhi jhâ' pèt-sempèt, ta' padâ nèka. Justru gara-gara ta' padâ, ka'dinto dhâddhi rahmah. Mangkana ikhtalafu baina ummati rahmah. Nèka bâdâ sè adhâbuwâghi hadis, bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè hadis. Cuman, meskipun ka'dinto bânnè hadis, artèna pagghun saè. Perbidâ'ânna ommat Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi rahmat. Kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Kaulâ bân sampèyan madhâbbhâ Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ka'dinto, setiap kotoran, setiap tamancè', ka'dinto hokomma najis. Karena al-mustaqdzar, secara tabi'at èkabâji'i najis. Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i, enjâ' lo' pas kor najis. Kotoran, tamanco', nèka tabi' parkara sè noro'. Mon parkara sè noro', apa ca'na sè ètoro'? Dhâddhi lo' kor najis. Kocèng, kennèng kakan apa enjâ'? Ta' èkennèng kakan. Berarti tamanco'na kocèng najis. Ajâm, kennèng kakan apa enjâ'? Kennèng. Makè tamanco'na padâ. Dhâddhi mon tellorra tadâ', ajâmma ta' mèlo, tamanco'na dhâddhâr jâ' sa-kasa. Mon ka ghulâ jâ' angka'aghi, èngghi. Bânnè nèka kèng ngabâlâ. Dhâddhi ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' terlalu sempit. Atanya'a ghulâ ka sampèyan. Sampèyan nèka kan madhâbbhâ Imam Syafi'i, ta' èngghi? Dhâddhi, karna madhâbbhâ Imam Syafi'i, ghulâ bân sampèyan nèka Syafi'i, Syafi'iyah. Noro' Imam Syafi'i, noro' ulama-ulama yang ada di madhabnya Imam Syafi'i. Karna Imam Syafi'i berarti ghulâ bân sampèyan dâ' ka tamanco' nèka anajisaghi. Èngghi napa èngghi? Atanya'a ghulâ ka rèng Ketapang. Rèng Ketapang nèka mon massa' jhuko' bhândheng, ko' bhândheng nèka taèna èbuwâng napa bhunten? Enten ta' èbuwâng. Mon noro' Imam Syafi'i sampèyan nèka najis, èghuring ka bâjân, jhuko'na najis, bâjânna najis. Èangka' jhuko'na, bâjânna massa' sarimi, sarimina najis. Èghibâ ka langghâr, akowa salangghâr, salangghâr najis kabbhi nèka. Kan èngghi. Najis. Ontongnga Imam Malik adhâbu, setiap sè èkennèng dhâ'âr tamanco'na soccè. Dhâddhi mon taman bhândhengnga kennèng kakan, makè taèna padâ. Iyâ kèng paè' kèya. Mè' tao ngèdhing bhertah lo' ngakan dhibi' ghulâ kèya. Kan èngghi. Akhèrra, 14 ulama, di bawahnya Imam Syafi'i, Ibnu Hajar, Ustukhri, Ibnu Jarir, Khuzaimah, Ibnu Hazm, nèka tidak mengikuti pendapat Imam Syafi'i, noro' pendapatta Imam Malik, bahwa setiap dhâri sè èkennèng dhâ'âr nèka tamanco'na soccè. Dhâddhi sampèyan mangkèn ta' osa kèr-pèkkèran, Imam Syafi'i kan tamanco' najis, ko' bhândheng kan ta' èbuwâng. Ta' noro' Imam Syafi'i dâlem bab masalah tamanco', tapè noro' Asy-Syafi'iyah, santrè-santrèna Imam Syafi'i sè noro' pendapatta Imam Malik bahwa setiap sè èkennèng dhâ'âr hèwanna tamanco'na nèka soccè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, èngghi mon ko' bhândheng, Ka', ta' èbuwâng taèna ta' napa, mon ko' kèndhu iyâ dâ' remma, Ka'. Ta' salagghu mowang taèna ta' ambu sakalè èngghi. Bilâ sè èghuring arèya èngghi. Tapè Imam Syafi'i adhâbu mon nè'-kènè' nèka ma'fu, tapè mon bhândheng ta' èma'fu karna lebbi dhâri dhu ghârighi'. Èngghi, dhâddhi okoranna Imam Syafi'i kèndhu najis, kèng mon polana nè'-kènè' èma'fu. Okoranna sè èma'fu ta' èma'fu, Imam Syafi'i nèka duwâ' ghârighi', ghârighi' sè mu'tadil, ghârighi' seddhengngan. Bânnè ghârighi' ghulâ polana nè'-kènè'. Iyâ bânnè ghârighi' orèng sè sènga' èrowan rajâ ghâllu. Ghârighi' orèng sè dheng-seddheng nèka lho, dhâddhi mon pas rajâ andi' ghârighi' nèka ta' èma'fu, bhândheng cakalan ta' èma'fu, najjhis kassa'. Pramèla ka'dinto, dhâddhi ketika ta' padâ bânnè moso, ketika ta' padâ bânnè, wah, kodhu ètokarè, bhunten, èyatorè. Sè kasokan atahlil, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, èyatorè atahlil. Sè ta' kasokan, ta' osa atahlil. Sè atahlil ollè berkat, pènta molèna. Kan nyaman sanèka, ta' ènggi? Sè kasokan ngaolè bhuju', èyatorè ka makam. Sè ta' kasokan, tinggal, ta' osa ro'-noro' neng è compo'ong. Sè ka'emma sè bhendher, bhendher kabbhi. Sè ka kobhurân maso' sowarghâ, sè ta' entar maso' sowarghâ. Sè penting dhâsarra sè lèma' padâ, syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor lèma' nèka padâ, ta' osa atokar, berarti tarètan. Mas'ala ca'èpon ghi' bhuru qunut, bâdâ sè ta' qunut, padâ bâdâ hadis. Sè tadâ' hadis, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Paham ènggi? Kan ta' nèka ghârighi' nèka, lho. Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah. Ta' padâ ghârighi' nèka. Kèng mon kompak, napa ètegghu' sè ta' èkollèya? Ènggi napa ènggi? Ta' kodhu padâ Islam nèka, padâ bi' ghârighi' nèka kan ta' padâ nèka. Allah ghâbây pol-empol, tonju', tonju' tengnga, tonju' manis, tèk-enthèk. Kan ta' padâ lèma' nè. Kèng makè ta' padâ polana sè lèma' nèka kompak, negghu' napa bhâi sekken, Ka'. Èsoro padâ, toman mèkkèr sampèyan, mon sè lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan nasè' ollè jeddhi. Èghibâ alandhu' ngalto' alandhu'. Polana ta' padâ, kèng kor kompak makè ta' padâ, sekken negghu' napa'a bhâi, Ka'. Allah ghâbây pol-empol. Pol-empol nèka nè'-kènè', jhâ' co-koco makè palèng pandâ'. Nèka makè palèng pandâ' tugassa palèng molja. Mon bâdâ kèyaè, sè maju dâ'-adâ' pol-empol nè, ngèrèng kèyaè, ngèrèng. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka lao' kèyaè, wah, towana. Mon ta' ètapok bi' kèyaè. Kan ènggi. Bâdâ fungsina, nèka makè dâ' pandâ' kèyaè nèka. Nèka. Sèra nèka? Nèka sakanca'an. Bânnè noddu kèyaè, noddu sakanca'an nèka. Sèra nèka? Rèng soghi. Sèra nèka? Polisi. Mangkana mon noddu paraddu rè, bâdâ pèssèna rè. Oh, polisi bâdâ temba'an. Mon nèka kèyaè, nèka rèng soghi, nèka polisi. Kan ènggi. Anèka. Nah, nèka rèng malarat, ya. È dimma mon noddu bân rè paraddu, kan? È dimma noddu-nodduwân nga' nè? Kèng loros nèka. Ta' nèng ajhât mèng sut-suten. Arè ghi' ampo kennèng ghi' sut-suten, arè ta' endâ' rèya. Oh, na yang ubara kabara, ya. Ora lah. Ora lah, kali. Kèng ta' ollè co-kocowan, sè soghi jhâ' co-koco, sè malarat jhâ' co-koco, karna padâ bâdâ faidana kabbhi. Mon soghi èco-koco, abit masjid sè marèya, Ka'. Malarat sè èco-koco, padâ ta' marè, sapa sè ngeddhâghi bân sè ngeccora, ro? Co-koco sè soghi, ta' kèra bâdâ semmènna. Co-koco sè malarat, ta' kèra bâdâ sè alakowa. Duwâ' nèka èkaparlo kodhu kompak sè soghi bân sè malarat. Mon duwâ' nèka kompak arampè, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dâ'. Kan ènggi. Padâ kaparlo nèka. Soghi kabbhi manossa nèka ta' bisa kodhu bâdâ sè malarat. Karna mon soghi kabbhi rèng Ketapang nèka matè. Matè soghi kabbhi, matè. Yakin pastè matè. Toko totop, mè' notop, Bu'. Èka kennèng dhibi' bherrâs lè' pèssè bânnya'. Eppom totop, mè' totop, Pak. Yâ pèssèna bânnya', yang biyâ dhibi' bensin. Kan ènggi. Mon toko totop kabbhi, mellèya napa ghulâ bân sampèyan? Akhèrra bi' Allah èpata' cè' soghina, soghi, akhèrra ghi' korang pèssè, ghi' ajhuwâlân. Mangkana Allah adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah èpata' padâ, bâdâ èpatèngghi, bâdâ èpasoghi, bâdâ èpaseddheng, bâdâ èpamabâ. "Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Ma'lè antar manossa nèka patang parlo padâ patang bhuto. Mon soghi kabbhi manossa ta' bisa, mon malarat kabbhi manossa ta' kèra bisa. Bâdâ soghi, bâdâ malarat, bâdâ sè lebbi, bâdâ sè korang. Akhèrra padâ patang bhuto. Ca'èpon kaka' ghulâ, memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda, èko. Ta' parcajâ kan jhâ' ghulâ sè tarètan bân Rhoma Irama? Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi ta' parcajâ. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ijâ la tarètan padâ, kan. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Palèng lagu cocok ya, oke. Taon dâteng nang orkes bhâi polana. Haram cocok ya, kok. Cè' sanèka mangkèn pidato nèka. Pidato sanèka jhâ' onjhâng kèya serius ghâllu jiyâ dâ' iyâ. Kaulâ ollè tello arè kaonjhângan dâ' ka Manding Sumenep. Buka bersama, dhâddhi ceramah marèna asar. Lastarè abhuka, panitia pas entar polè ka kaulâ. Nyo'on bâkto polè kèya taon dâteng. Polè ghi. Èngghi, Kèyaè. Bâgiyân panitia ka'dinto unjuk rasa èpakon onjhâng polè. Anapa? Polana lagu Indiana ghi' buru ta' kalowar èko. Oh, papan takaè' ca'na kaulâ. Sè ro adâ' sè ngoca' jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten malem mangkèn ta' lagu India kaulâ. Ma'lè onjhâng polè taon dâteng. Allah aghâbây tonjhu' manis. Sèra nèka tonjhu' manis? Nè, kelompok ibu muslimat nè. Kennengnganna sello', Ka'. Aslina mon è dhâlem syariat, sello' nèka sè sonnat bâdâ neng thèk-kenthèk. Kanjeng Nabi nèka mon sello'an è thèk-kenthèk, tapè bânnè bâdâ è lowar nèka, bâdâ è dhâlem. Karna khotamma Kanjeng Nabi nèka sè tempel. Dhâddhi kennengnganna è thèk-kenthèk. Tapè kaulâ bân sampèyan sè kapra kan tonjhu' manis ta' ènggi? Sèra nèka, nèka kèyaè, nèka rèng soghi, nèka pejabat, nèka kelompok kaulâ bân sampèyan, nèka sèra, kelompok bu-ibu sè è budi ro. Lakar kennengnganna sello', kennengnganna hiasan. Jhâ' ghetton, mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto mangkata ka acara, lambat gara-gara masang kodhung ta' lemma rè bân budi. Mon la kadhung idhângkat. Cabut sè rumah kèkè. Anyo'-gernyo'an satengnga jam ta' marè. Kapan la marè sèpa' kabbhi, jhârum èlang. Kemma jhârum? Sè ècolo'ong jiyâ apa jiyâ? Masa maro maè paosang nyarè jhârum, jhârum è kèkè. Marè èpasang jhârum èpelkot konco'ong, pas jebros. Salajâna èkelpat ka budi, sè è budi paongghâ ka attas, èberri' kembhâng, bhungkana accem, bhungkana pao, èpasang kabbhi. Ghi' ta' tosseng ka sè èkowan. Ayo, kerompong budi. Allah, jhâ' mowana nga' karnaval. Pèpèna tho' bârna lèma. Epping, mèra, dongker, bungo, beddheng. Pola tao rèng ta' antem ka bhungkana accem. Sè masang alis, ya Allah. Po'lot cellang dâgâi langkoncong. Ètajemmi polè. Pon èpasang pas èberri' oli. Adhu, mon èpamancèrèt ta' bisa, pas ècokor, èpatadâ' sakalè, Ka'. Kapan tadâ', pas èyallè pa' ka attas, sè. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Jhâ' cokor alis, Bu. Alis nèka bânnè karo untuk maraddhin. Fungsina alis nèka mon ngabâs ma'lè ta' solap. Orèng towa sè omor 100 kan adâ' alis, ro ngalto. Orèng towa mon ngabâs, ètambâi alis sabulân solap. Ya, apa ya? Dhing sampèyan sè cok-cocok jiyâ pas èpaghemmet. Alis marè pas èberri' rep-kerennap mèra dinang. Sè ngèdhi rep mèra ora apa nyamana, Bu? Cè' lebur apa na kèdhep enga' nang-konang, dè. Lakar la kennengnganna hiasan, nè. Mangkana mon nèka mènta kalambhi, mon nèka mènta emmas, wajar. Lakar kennengnganna perhiasan. Kèng coma bâdâ carana, mon sè binè' mènta emmas, emmas, Ka'. Engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, ana' andi' empa', bhândhingngaghi arabân jârèya, tèngghu jârèya, jo. Akabin ollè 3 bulân, Ka', tèngghu makè 3 bulân, haram kalongnga enga' rantèya ketthang. Engko' bân kakè makè la 5 taon, ana' andi' empa', apana polè kèng pas kalong, jhâ' ghellâng bârna tello', konèng, mèra, biru, ghellâng karèt, èko. Kan bâdâ sè nèka biyasana ghi, Ka'. Mon sè binè' mènta emmas, ghâmpang, Ka'. Ta' osa neng-enneng. Sampèyan mon sè binè' mènta emmas, mellè emmas, la neng-enneng sampèyan, Ka'. Neng-enneng, jhâbit-nyambit. Aramè' ta' nyambit sakalè, Ka'. Todus, yâ. Jâwâb bi' sampèyan. "Enjâ', Lè'. Ko' lambâ' ghi' ngajhi bi' kèyaè èbâlâi. As-sukutu huwa dzahab." Diam itu adalah emas. Silent is gold. Dhâddhi, mon rèng binè' mènta emmas, la neng-enneng saos nèka la emmas, Ka', èngghi. Yâ, tiyagina dhâggi' ko'. Nyaman sampèyan sè binè' pèpanta kaya apidato dâ' iyâ kèyaè jâ' ko'. Sè terakhir, tek-entek. Nèka, nè'-kènè' nèka, palèng kènè' nèka. Kèng nèka makè palèng kènè', maèn sut-essudhân makè nèka èpakala mon teppa'na nèka. Èngghi. Andi' keistimewaan. Sampèyan negghu' napa'a saos, Ka'. Negghu' kadhungket sampèyan. Èkala'a bi' orèng. Mon pol-empol sè èkollè bukka', sè empa' paghun sekken. Sè kamma'a bhâi nèka èkollè bukka', karèna paghun sekken. Bukka' sèttong, karèna paghun sekken. Bukka' è tengnga paghun sekken. Kèng mon tek-entek nèka sè èkollè pelkot kaadâ' sè laèn ta' kèra sekken. Mon ta' parcajâ, dâ' enna' mara dâggi' potèkè bi' ko' tanangnga. Kènè', kèng mantep. Jhâ' co-koco maghi nè'-kènè'. Èlong mon ghâtel sè mangkat dâ'-adâ' rèya. Arè makè ampon tar ka kèya, jhâ' bâghi ka èlong, ghurbâng makè èlongnga. Lah, ini yang dinyatakan oleh ulama, "La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah." Jangan merendahkan orang lain, karena setiap seseorang itu mempunyai kelebihan. Paham? Kènè', tapi sangat menentukan. Pasèra? Inilah anak-anak muda, inilah Banser, inilah Ansor. Kènè' mungkin, tidak dianggap mungkin, tapi tanpa yang kecil ini tidak akan ada artinya yang empat ini. 100 èko. Jhâ' satèya 100 dâggi' molèna. Mon karo 100 apa? Iki lambâ' panongghâ' ka mobil. Aghâjâ', Ka'. Lagi ghulâ nyangghu kèya sapèsèyan. Enten, ghâbây nampa jhâ' èli-bellî ta' paraddhu. Sapèsèyan. Molaè kadâ' mon la marè tugas sakalèyan. Ayo, modhu, dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, ketika ada orang menyerang kita syirik, tèghâl la ta' osa dhing-kèdhingngaghi. La toro' ghuruna ajunan sè bâdâ è kanto nèka. Pola nèka ngaholè, ampon toro' ngaholè, Ka'. Ta' osa parlo abahas. Ta' osa adebat, ta' osa atokar bân orèng sè ta' padâ pemahaman bân kaulâ ajunan. Paham ghi? Èserrang pastè ghulâ bân sampèyan. Karna mangkèn nèka Bhângkalan sanèka mangkèn ampon. Mangkèn Bhângkalan nèka sudah pecah menjadi dua kelompok. Bâdâ sè tandhâ, napa? Burdah, bâdâ sè tandhâ tahlil. Tapè mon untuk Bhângkalan ngatèmor nèka aman. Bhângkalan bâk ngatengnga nèka mangkèn ampon bahaya. Bahkan, ri'-bâri' dân ghulâ toman nyabâ' mahasiswa KKN nèka hampir korang dhiddhi' dhâddhi carok. Untung ada salah satu pengurus besar NU nèka ngurus sampai ditangani oleh Kapolres Bangkalan. Akhirnya aman. Ghi gara-gara perbedaan kadhi ka'dinto dipermasalahkan. Lon sèttonga tahlil ta' atahlil. Padahal ghulâ bân sampèyan, saya nyatakan, sè atahlil bhendher, sè lo' atahlil bhendher. Ta' osa abahas masalah ka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, selama perbedaan itu bukan prinsip, kèng mon pas bâdâ sè ngoca' bhâjâng nèka ta' wajib, thok-thok cèthak rèng-bhâreng maju aè. Mon karo kèng masalah qunut ta' qunut, masalah tahlil ta' tahlil, masalah nyalasè ta' nyalasè. Ka'dinto bhunten, bânnè perbedaan sè adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana toro' kèya ghuru ajunan, toro' kèyaè-kèyaè sè bâdâ nèka. Wala bi' sè laèn sampèyan nèka èkoco', "Apa jhâ' rèngan ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil ta' dâpa' ka kobhurân?" La ta' osa tokarè, la jâwâb bhâi sanèka, Ka'. Pola sampèyan ta' parcajâ masalah dâpa' ta' dâpa'an, torè sampèyan matè bi' ghulâ tahlilanna, wah. Mon ta' dâpa' sampèyan abâli polè, kèng mon dâpa' jhâ' aghuliyân, insyaallah ta' kèra abâli, Ka', èngghi. Kan sanèka mangkèn sè èbahas, ta' dâpa'. Èngghi napa èngghi? Pas ayat sè èpakalowar, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân kecuali sè èkalako dhibi'. Nèka sè èghâbây dalil, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Nèka sè èghâbây dalil. Ayat nèka lakar bâdâ, tapè ayat nèka ètogel karna ayat sè lanjhâng, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Sè ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi' nèka bânnè ommat Nabbhi Muhammad, ommat Nabbhi Ibrahim bân ommat Nabbhi Musa. Ibnu Abbas, sè toman bi' Nabbhi Muhammad, èbukbuk dâdâna, "Allahumma allimhu ta'wil wat tafsir." Nèka ajhellassaghi, kalau ayat ka'dinto khitobnya ètojjhuwaghi dâ' ommat Nabbhi Muhammad, maka ayat ka'dinto mansukhul hukmi. Hokomma èobâ kalabân ayat sè laèn, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ayat nèka nonjhu'aghi ghânjhârân bisa èampongngaghi ka orèng laèn. Mangkana ta' osa dhing-ngèdhingngaghi orèng ngoca' ghânjhârân ta' dâpa'. Cang sèra ta' dâpa'. Jhâ' ghulâ pulsa èkèrèmè dâri Malaysia ka Madhurâ 50.000 maso'. Dâri Malaysia ka Madhurâ pulsa 50.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm tahlil ngaghi ghuru ka kobhurân ta' dâpa'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jiyâ? Mè' cè' sarana ghâllu. Èngghi napa èngghi? Pas èdhâbuwaghi, "Iyyakum wa muhditsatil umur, fa inna kulla muhditsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Setiap parkara anyar ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi ta' ngalako, mon Kanjeng Nabi ta' ngalamin, mon Kanjeng Nabi ka'dinto ta' toman bersentuhan, maka nèka bid'ah. Mon pas kapan ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, sampèyan neng è bhunten bârâ' nèka padâ bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi sè aziarah ka kanto lambâ'? Èngghi napa èngghi? Mon pas sè ta' èkalako Kanjeng Nabi kabbhi bid'ah, makè sepeda motor sampèyan juwâl kabelli onta bhâi èngghi. Kan èngghi. Sè adhâbu nèka andi' pondhuk è Bhângkalan. Ghulâ setiap apidato ghulâ ngabâlâ, mon lakar sè ta' èkalako Kanjeng Nabi nèka bid'ah, è ka'emma hadis sè Kanjeng Nabi nèka abângon pondhuk? Pondhuk nèka bid'ah. Coba pola bârâs andi' hadis sampèyan. È ka'emma bâdâ Kanjeng Nabi nèka abângon pondhuk? Adâ'. Sè adhâbu è Bhângkalan padâ andi' pondhuk, nèka kan senjata makan nyonya nyamana. Kabbhi bid'ah, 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 pondhuk ghâdhing dhibi' jân rajâ. È ka'emma hadis sè pondhuk dhing Kanjeng Nabi sè abângon nèka? Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, "Wa ta'tariha ahkamul khamsah." Bid'ah nèka bisa lèma', saten bhunten bisa empa'. Bâdâ bid'ah nèka wajib. Ta' èkalako Kanjeng Nabi, kèng wajib hokomma. Ponapa? Pembukuan Al-Qur'an. È sèmana Kanjeng Nabi Qur'an nèka ta' èbukuwaghi. Anapa? Sahabat apal. Terjadi perang Yamamah, 17 sahabat sè apal Qur'an nèka sèdhâ, sementara Kanjeng Nabi ampon tadâ'. Dhâddhi ca'èpon Sayyidina Umar, mon pas sampè' Qur'an ta' èbukuwaghi, ka'dinto Qur'an èlang. Akhèrra ètolès sareng Zaid bin Sabit pada masa Sayyidina Abu Bakar. Bhendher bhâi ketika ètolès, bâdâ dua ayat dâlem Al-Qur'an, sè dua ayat nèka sahabat sè laèn ka'dinto tadâ' apal, sè apal coma Khuzaimah Al-Ansori. Ponapa? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum." Al-ayah. Ayat nèka sahabat sè laèn tadâ' apal, sè apal coma Khuzaimah Al-Ansori. Umpama Qur'an ta' ètolès, pas Khuzaimah Al-Ansori wafat, tanto dua ayat ka'dinto èlang. Tantona secara syariat ta' kèra èlang, Ka', karna Allah sè adhâbu, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Cuman kan ghulâ bân sampèyan manossa tingkatanna syariat. Mon syariat kodhu bâdâ sebbhâb. Mon terro ta' èlanga Qur'an, kodhu èbukuwaghi nèka sebbhâb. Mangkana, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Mon tingkatanna manossa nèka kodhu bâdâ sebbhâb. Jhâ' ngangghuy kun fayakun, kodhu bâdâ usaha. Èngghi napa èngghi? Mon terro bârâssa arjhâng kodhu, mon terro bârâssa lapar kodhu, mon terro andi' ana' kodhu aghâbây dâ' remma. Akaluwarga. Lha kan manossa nèka. Lha kalau Allah, mon Allah bhunten ta' parlo sebbhâb. Pasèra orèng seppo lakè'na Nabbhi Adam? Adâ'. Sèra bâdâ tao? Adâ'. "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Cellot asli nèka la èdhâbuwi, cellot, kun, fayakun. Kun, dhâddhi bâ'na, fayakun, dhâddhi. tanpa bapa', tanpa embu', dhâddhiyâ manossa. Nèka Allah. Nabbhi Adam dhâddhi seppè. Polana kadhibi' makè bâdâ è sowarghâ. Èpothèk tolang rosong sè kacèr. "Kun," dhâddhiyâ bâ'na. "Fayakun," dhâddhi Siti Hawa. Mangkana rèng lakè' nèka tolang rosong èlang sè kacèr sèttong. Bânnè ca'èpon ghulâ, tèngghu neng kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbah wan Nadhair. Rèng lakè' nèka rosong èlang sèttong sè kacèr. Dhâddhi rèng lakè' nèka rosong sè kanan bân sè kacèr jumlana ta' padâ. Sampèyan sè kanan rosong nèka 12, sè kacèr karè 11. Dâ' emma mè' tadâ' èghâbây binèna sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Adhu, mandhâr duwâ' lèbât andi' sè tadâ', yâ, Ka'. Molaè dâri kanto dâggi' ngabâlâ ka sè binè'. "Lè', andi' ghu ta' duwâ' sè èlang." Sè binè' nyambit, "Sèttongnga bengka." Bhunten, makè la abinè empa' bânnè pas èlang empa' rosong, Ka'. Mon pas kapan abinè empa' èlang empa' rosong, mon sabinè sabidhâk makè tolang sokona ghembedhâ sakalè. Èngghi sèttong pagghun sè èlang. Mè' dhâddhi empa'. Ngara lambâ' bi' malaèkat, marè èpothèk, èpentongngaghi ka tembok, pas atal-talan dhâddhi empa'. Nah, jâ binè empa', jâ. Mon sè ta' lem abinè rowa. Apa ca' akopa' mon ta' abinè, Ka'? Mon sè ta' lem abinè rowa lambâ' ngara kapan èpothèk, èontallaghi pas èkakan kocèng, Ka'. Mangkana sè ghi' ta' dhuli abinè, dhuli abinè. Mè' pola bâdâ rè-karèna ghuru-ghuru sè èkakan kocèng. Ca' ghellâ' makè nè'-binè'na padâ. Sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, Bu', dhuli alakè. Pola kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ, ma'. Itu tanpa sebab karena Allah. Ca'èpon Yasin, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Allah menciptakan Nabi Isa, terlahir dari Siti Maryam. Siti Maryam itu tidak pernah keluar dari masjid, ada di mihrab. Ro-moro ètemmo ngandung. Polana ngandung, ta' toman sèttong rèng lakè' melapor kepada malaikat Jibril, "Loh, saya tidak pernah berlaki." Iyâ ta' toman, iyâ ta' sè penting ngartè, bu, kapa-teppa' ka rèng ngapa dinna' rèya. Iyâ sè penting kan ngartè sampèyan. Makè ghulâ ngangghuy bahasa Aceh, mon sampèyan ta' ngartè kan parcoma. Lè'-bilè' bicoy lilingnga sancang. Masè bâbâ, ha? Iyâ sè penting ngartè, la èngghi kor apa. Malaikat, saya tidak pernah disentuh laki-laki. "Walam yamsasni basyar." Loh, kok bisa hamil? Apa jawaban malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Ah, kor la apal makè fayakun tok, padâ. Ètèmbhâng ta' apal sakalè. Begitulah kalau Allah berkehendak, tidak perlu sebab, tidak perlu alasan. Kun. Cukup kun saja, fayakun, maka jadilah. Ta' alakè ngandung. Itulah Siti Maryam. Alhamdulillah, è Durjan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Ta' alakè ngandungnga. Ètanya'aghi, "Mè' ngandung lè' jhâ' ta' alakè?" Èko ta' ghi' nyambit. "Tao, Bu', ngara engko' nèndhâ Siti Maryam èko." Pacan malaèkat jhâ' empa pèyara colo'na ngara èko. È Durjan, mon è Ketapang tadâ'. Adâ' bidhâna. Pramèla ka'dinto. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan mangkèn sè alèngghi, mangkèn sè adu'aaghi para ghuru, sè ngèkholè para bhuju', para seppo, sareng Allah ègolongaghi kaulâ bân ajunan orèng-orèng sè ampon mencukupi kriteria untuk menjadikan para masyayikh, para bhuju' al-wasilah, sebagaimana diperintah Allah, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Aghâbây parantara dâ' ka Allah kalabân lèbât bhuju'. Insyaallah kaulâ bân ajunan, meskipun kaulâ bân sampèyan ta' semma' ka Allah, kèng mon masemma' dâ' ka orèng sè orèng nèka semma' ka Allah, kaulâ bân sampèyan padâ èangghep semma' dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Nyalèkè' dâ' orèng sè paraddhu ka Allah, kaulâ bân sampèyan padâ paraddhu kèya. Amin, Allahumma. Karna mangkèn mon ta' kèng sanèka, malarat, Ka', malarat. Mon lambâ' nèka orèng wali kabbhi, ma'siyat tadâ' lambâ'. Èngghi. Maksiat, mangkana lambâ' nèka orèng di-mandi. Mangkèn rèng mandi nèka tadâ'. Bânnè tadâ', rang-rang. Mon lambâ' nèka, bu. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Kan sanèka lambâ'. Adduwân bhuju' lambâ' nèka. Mon ta' parcajâ tèngghu, neng dhisa Punten bârâ' tho' nèka bhuju' bârâmpa dhisa kanto. Tèngghu neng dhisa laèn, bhuju', bhuju'. Lambâ' nèka orèng kan rang-rang. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn, bulân Syawal, no. Matè dhâddhi jhârângkong, matè. Kan èngghi. È Laong Compo' nèka sabulân ghi' bulân Syawal nèka 190 orèng sè matè. Kèng 190 sè matè sabulân, maghi sèttong mè' bâdâ sè dhâddhi bhuju'. Kèng mon sè dhâddhi jhârângkong. Ontongnga lampu tèra', jhâ' ta' tèra', wah, ngo' lambâ' rè. Oboh, kita èpandi' dhâddhi ènthok pa-empa. Bi-lebbi mangkèn, wah, jhâ' nètora, èbi bu-kembuk. Mon bhurâ kan pèlak èro noraè. Dâteng mandi'i mayyit pan molè. Kèng mon jhâ-rajâ rè dhâddhi mon sè dhâddhi dâ' remma, Lè'? Ta' kèra ta' dhâddhi, pastè dhâddhi. Arapa, engko' sè mandi'i, Ka'. Arapa, Lè'? Lèca'. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhina, Ka'. Bu'. Mon lèca' jhâ' ta' kèra dhâddhi. Sè dhâddhi mon ghârrâ rowa, Bu. Jhârângkong, arapa. Bhâbhunten ghulâ kèng malorosa karna pemahamanna masyarakat orèng matè nèka dhâddhi jhârângkong. Saya pernah membaca keterangan bi Fatawi Syekh Ismail, namanya kitab Qurratul Ain. Di dalam ada pembahasan, "Ma qaulukum bi jara'ku?" Sanèka. Tèngghu bi' sampèyan. Bahwa rèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhârângkong. Jhârângkong nèka bâdâ, kèng rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Dhâddhi, ambuwi, dhâddhi, adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong, bâdâ sètan kassa'. Kèng mon rèng matè, mon patè dhâddhi jhârângkong nyaman, malaèkat ta' osa marèksa, jhâ' tadâ' èparèksa. Aghâlènjhâr sè matè. Dhâddhi jhârângkong bhâi, ma'nè ta' èntarè Mungkar Nakir sampèyan. Apa, dâ' bengkona dâ'. Kan lambâ' kan bânnya'. Binèna orèng èkalonè jhârângkong dâ', kan bâdâ. Iyâ, mangkana mon sampèyan terro salamet, dhâddhi jhârângkong bhâi. Nyaman ngalonè binèna orèng ngabâli polè ka dhunnya. Adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Jhârângkong nèka bâdâ sètan. Kèng jhârângkong, orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Pramèla ka'dinto. Lambâ' dhâddhi bhuju', mangkèn bhidhâ ampon. Lambâ' mandhi, mangkèn nèka tadâ'. Apa-napa, mangkèn nèka mè' ta' mandhi. Karna ghulâ bân sampèyan ka'dinto entar ka Allah nèka ketika bhuto tok mangkèn. Ketika bhuto munajat, ketika bhuto istighosah, ketika bhunga haram ta' abhâjâng sonnat dhâka. Èngghi ketika sakè', kè' ghighi. Abu, sè sebbhut. Allah, Allah, Allah. Mon sakè', Allah. Warallah, warallah, warallah. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kèng mon ketika ta' sakè', ghulâ bân sampèyan ibadah ènthèng ka Pangèran. Atarawi, atarawi mon atarawina. Kèng maburu 140. Mon ta' ngangghuy sabuk pengaman, atal-talan. Èngghi napa èngghi? Sapora, sapora, Ka'. Abhâjâng abit nèka ta' saè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Mon ngèmamè è nya'-bânnya'na orèng, jhâ' palanjhâng, paènthèng. Èngghi? Paènthèng. Bunè, wah, wah, maca setenga'an, wah, laguna lagu Mekka'an sè èbâ. Bismillahirrahmanirrahim. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya ko'." Èngghi napa èngghi? Nèka karo sè ngodâ makè sè towa ngallè. Arapa, Pak? Abit ghâllu, yâ. Mon terrossaghi nyo'-nyo' kabbhi, nah. Ghellâ' ko' ngarè'na ollè dhuwâ. Oh, masjid bârâ' ghâncang, Pak. Boh, èko bâlâ masjid bârâ' ghâncang, ngallè ka masjid bârâ', Mbah. Ollè samalem, Mbah, ta' pernah. Arapa ta' pernah jhâ' la ghâncang, Pak. Ghâncang ghâllu, yâ. Mon terrossaghi colpak, yâ. Ko' ghi' atakbir imam maso' judhu kalè. Wah, tarawi ka Masjid Lao' haram sampè' tangghâl saghâmi'. Lho, ma' pernah mon dissa, Bang? Cocok dissa. Arapa, Bang? Ala' mennem, Bang. Sala ngala' mennèm marèna èberri'i kolek congè, Ka'. Dhâddhi, mon tarawih nèka, arè mè' tersinggung sampèyan. Sapora, sapora, bânnè nyinggung, nabrak nyamana. Sapa monyè, "Huh," bâdâ dâ' jârèya. Wis sampun nyepet kennèng ngèdhâ, mèla. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Abit ta' saè. Karena è budi, makana Kanjeng Nabi nèka palèng dhemmang ketika ngimamin, tapè palèng abit ketika asholat kadhibi'. Hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampa'na bârâ. Nèka mon sholat kadhibi' Kanjeng Nabi sè abit. Mon ngimamin, èntèng. Bânnè ghâncang, èntèng. Abit ghâllu, ta' saè. Ghâncang ghâllu, ta' sah. Bâdâ mangkèn, kaulâ nemmo è Facebook. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallil. Amin. Malaèkat Raqib Atid kabhubâng. Dâ' remma kè ètolès arèya èko. Malaèkat sèttonga nyambit, "Tapokaghi ka contong ajâ marè." Ya, sè teppa' nga' sampèyan ro la. Maca juz 30-an ro. Tarètanna inna a'toina ro. Dâ' seddheng la sè obâ kassa. Sè pentèng la atarawih ghi. Jhâ' cang-ghâncang ghâllu, mon sampè' tadâ' tuma'ninana ta' sah. Ya, kaulâ bân sampèyan mangkèn sanèka, ketika bhunga, kaloppaè Pangèran. Ketika bhuto, ya Allah. Bânnè karo adu'a maghi ka Facebook, "Kenapa selalu bertubi-tubi?" Èngghi napa èngghi? Èngghi sanèka kaulâ bân sampèyan nèka. Rèng lambâ' nèka bhunten. Rèng lambâ' nèka bhunga ibâdâ, sossa ibâdâ. Lah kan konsepnya kata Rasulullah, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ketika bhunga, paènga' ka Allah. Ketika sampèyan sossa, Allah bhâkal abhânto. Ketika bhunga nèka jhâ' nyèmpang dâri Allah, mon sossa, Allah bhâkal aparèng. Kaulâ bân sampèyan ketika bhunga kaloppaè Pangèran, ketika sossa, tengnga malem jâgâ. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah Kang Moho Suci, kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali." Arami cengngeng, Ka'. Ta' ngartè. Artèna nèka ta' ngartè. Oh, iyâ padâ èngghi. Oh, bânnya' orèng Jember ghulâ bi' sampèyan. Bhângkalan kan padâ Madhurâna. Padâ Madhurâna. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ polana mowana nga' rèng Arab èko. Ka Allah nèka, sèyang arè sèyang malem nèka, jhâ' bu-ambu, kodhu bâdâ dzikir, kodhu bâdâ suluk, kodhu bâdâ riyadhah. Mon la asambhung bân Allah, odi'ing nyaman, rassana tennang, manteppa atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma, sanajjhân pas-pasan, sadhâjâ takdir dâri, sadhâjâ takdir dâri. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji-, ya uhailal ju-, ya uhailal ju-. Mangkana mangkèn è Jhâbâ nèka sabellunna adzan èpettè' nèka. Mon Sorbhâjâ. Mon lambâ', "Shalatu wassalamu alaik." Lambâ' nèka mangkèn ngangghuy nèka. È Jhâbâ, èghâbây paènga' malè ghulâ bân sampèyan Ka Allah nèka ta' lang-ngèlang. Ka Allah nèka salalu asambhung, dâ' Allah salalu ibâdâ. Makana bân abhâjâng èpettè'. Mon to' Madhurâ sabellum adzan sè èpettè', mon pasa'an laèn, kadhi mangkèn nè, mon Sampang laèn polè. Pan adzanna Isya sè èpettè' sanèka. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Bâdâ napa tadâ'? Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Gangguan. Ta' parcajâ pèrengngaghi bi' sampèyan. Wala torot, Kang. Hah? Sampè' asaor. Apidato sanèka. Bâbân, mon ghulâ siap, kèng sampèyan tako' ta' kowat toju' sampè' saor. Siap toju' sampè' saor. Kowat toju' sampè' saor. Toju' ca' ghulâ, ghulâ molèya. Hanya ghu ta' bârâs dâ' rem ghulâ bi' sampèyan. Pon, nèka sè partama. Ponapa sè partama? Rèlang aghâbây wasilah. Dhâddhi, ngèkholè bhuju', ngèkholè para ghuru, bânnè nyembhâ bhuju'. Makè entar ka makamma bânnè mènta ka bhuju' ghulâ bân sampèyan, aghâbây wasilah. Ya Allah, bi barokati bhuju' Abu Dzarrin, kalabân barokana bhuju'. Nèka sè pènta, paham? Jelas, ghi? Sè nomer duwâ', orèng ngèkholè bhuju' nèka bhâkal salamet è akhèrat. Amin, ko', Ka'. Allah. Èwâ' du'aaghi cengngeng. Billahi molèya bhâi mon ta' èkaparlo. Sampèyan mon nèko pangajiân, makè ta' nyambita aghuli lèkèt, nè. Ma' lè ètemmo jâ' ghi' odi'. Ca' ghellâ' kakè polè, Bu. Padâ ghâ' cè' cengngeng nga' rè kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' no. Aponapa sabâb orèng soleh, orèng parlo ka Allah akadhi Kè Abu Dzarrin, ka'dinto bisa nyafa'atin budiyân è akhèrat? Amin, kote Allah. Bu teppa' karè ngapa ongghu dinna' rè. Amin, Allahumma. Allah sè adhâbu, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Orèng-orèng sè iman ka Allah, akadhi bhuju' Abu Dzarrin. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," bi' na' poto-na' potona ètoro' bunte' lalakonna, asambhung kabbhi na' potona, orèng-orèng sè lebur entar ngèkholè. "Bi imanin," kalabân iman jhughân. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Na' poto-na' potona nè, aslina untuk maso' sowarghâ ta' mencukupi syarat. Kèng polana asambhung bân bhuju'ung. Maka na' potona bi' Allah èjhânjhi'i bhâkal èpangampong, alhaqna bihim, èpangampong ka sowarghâ. Kèng makè na' potona èpamaso' sowarghâ ngampong dâ' ghânjhârânna bhuju' Abu Dzarrin, makè sèttonga ghânjhârânna Abu Dzarrin ta' èlang. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'," makè dhiddhi'â ta' èlang sama sakalè, kèng èpangampong coma-coma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, ghulâ bân sampèyan mangkèn untuk mandhi dhibi', untuk keramat dhibi', untuk saè dhibi', untuk salamet dhibi', belum tentu bisa. Kèng mon nyèlèkè asambhung ka orèng sè ampon paraddu ampon salamet, è dhunnya ghulâ bân sampèyan insyaallah tekka hajhât bhâjjhrâ, è akhèrat insyaallah salamet èghibâ maso' sowarghâ. Amin. Ghulâ serrèng aberri' conto setiap pangajiân. Sampèyan entar ka Sorbhâjâ, Ka'. Sampèyan ngèbâ sepèda blong kabbhi. Sala ngèbâ sepèda blong, sampèyan nyongkèl arè', nyongkèl todi'. Kèng mon sè ngawal è adâ' Kapolsek Ketapang, maka Kapolsek Sepolo, Kapolsek Rosbhâjâ, Kapolsek Bhângkalan, ta' kèra nyettop sampèyan, makè sampèyan ngangghuy sepèda blong, makè sampèyan nyèkkep. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka sè dâ'-adâ' sè seragaman konèng, ro. Mungkin ghulâ bân sampèyan bânnya' dhusa. Mungkin ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ta' dâpa'. Kèng mon bhuju' sè ngèbâ budiyân, insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Amin. Kè Abu Dzarrin ketika maso' sowarghâ èamba bi' malaèkat. "Kamma Kè Abu Dzarrin maso'a sowarghâ?" "Engkèn ghâllu, pola bâdâ na' poto sè èghibâ'âghi. Pola bâdâ orèng sè lebur ka sampèyan sè èghibâ'â." Buh, bânnya' malaèkat, "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitonganna bintang è langngè' mon sampèyan kasokan, ghibâ kabbhi. Insyaallah sadhâjâ sè hadir padâ maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, samoghâ duwâ' ka'dinto èkaollè kalabân hadir kaulâ bân ajunan è malem samangkèn. Sehingga along-polongnga kaulâ ajunan sè partama mangkèn aghâbây wasilah, sè nomer duwâ' dhâddhi lantaran salamet kaulâ bân ajunan è akhèrat salamet. Dhâddhi, mon la èghibâ bi' orèng sè bhâjjhrâ bân salamet, kaulâ bân sampèyan noro' salamet. Bânnè karo aghâbây SIM, bânnè karo aghâbây BPJS, makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Ongghuwân nèka rèng dâlemma kaulâ bân sampèyan, mangkana asambhung, sehingga kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal salamet sampè' dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi, è akhèrat nèka sè aberri' syafaat bânnè coma Kanjeng Nabi. Bâdâ lèma' sè bhâkal aberri' syafaat. Kanjeng Nabi, Al-Qur'an, Ramadan, mangkèn nè, malaèkat. Karna bâdâ ayat, "Wa la yasyfa'una illa liman irtada." Sè terakhir, as-shalihun, orèng-orèng soleh. Pasèra? Kèyaè. Pasèra? Ghuru. Pasèra? Bhuju'. Nèka padâ bisa ngèbâ, bisa ngangkès dâri narakana Allah. Mandhâr teppa'a ka orèng-orèng sè èpasalamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sajjhâm langkong, lebbi sakonè', saka'dinto sè bisa èpadâpa' bân sè bisa èsampèyaghi. Korang bân lebbina nyo'on sapora, tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, bhâsa sè kalèro, èangghep ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.